اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусулба нахана массарна. Эфирехь ю «Иманан шовда» цӀе йолу передача. Передача дӀахьош ву Ахмедов Анзор. Хьоме бусулба вежарий, йижарий, вай рогӀера передача дӀахьош тахана шу хаттарш дӀахьош даьхкина хьошалгӀахь ду Кадыров Хож-Ахьмад-Хьаьжа волчохь. Хож-Ахьмад-Хьаьжа, Делера салам-маршалла хуьлда. Делера салам-маршалла шуна а, вайна а, бусулба нахана массарна а хуьлийла, шу марша догӀийла. Маршалла. ДӀайолайо вай передача. Дика хир ду. Хьалхарчу хаттарехь, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, ламаз деш заман чохь, ламаз тӀехь хьо хьой валахь, алсам Къуръан дешар дика ду олу дера, аса ламаз тӀехь алсам Къуръан деша гӀертара ша, тӀаккха дагахь хууш дерш цкъа шина а алсам доцу дера, ша ламаз дан дӀахӀоьттинчу хенахь, парз ламаз хилчи я суннат ламаз хилчи, шена хьалха гучу Къуръан охьа а диллина, оцу Къуръан тӀе, ши бӀаьрг Къуръан тӀе а хьежош, деша а доьшуш а, ламаз дан мегар дуй ша боху. БисмиллахӀиррохьманиррохьим. Къуръан дешарца марзо Дала сов яккхийла вайн. Къуръан дешар езачу Ӏамалшха Ӏамал ю. Ламаз тӀехь волуш, и дешар лекхачу Ӏибадаташха Ӏибадат ду. Делахь а, ламаз дечу заман чохь, сужуд дечу метте хьажар бӀаьргашца лоьху аимматаша пикъонгахь вайна билгалдина. Эццехь хьежарехь дӀавалар дика хир дац аьлла, дуьхьало ялош верг вер ву. Къуръан тӀехьоьжуш хьалха лаьцна деша мегар ду аьлча. Мегар ду, Къуръан сий дар ду, оцу сужуд дечу меттиге дӀахьежар, оцу сужуд дечу меттиг сий дар дара, Далла Ӏибадат деш аьхку, сужуде воьдучу меттиг сий дар. Делахь а, и ламаз вайна де аьлла, билгалдеш деш деана дара Къуръан. И Къуръан дара дерриге бусулба дин, закон оцу чохь дара, дин леладар бух и бара. Вайн дин бух бара и Къуръан. Вайн имам ду и Къуръан. ТӀаккха и Къуръан оцу кепара иштта хьалха лаьттачохь и дешалуш хилча, ма деша эр дац. ХӀинца вай Дела шен къинхетамца дахар-дахкарш хилла вайн, хила, паргӀато яьлла, Макка а, Медина а, кхин бусулба пачхьалкхашкахула лелаш хилла вай, мархийн батта чохь нисделла вай, таравихьаш дечу хенахь нисделла вай. ТӀаккха дагахь Къуръан хууш верг, оцу имамо доьшучу Къуръан тӀехь шен мотт балош, дагахь Къуръан доьшуш берш хуьлу. Дагахь Къуръан ца хууш верг, оцу Къуръанца шен болчу безамана кара Къуръан оьций, оцу имамна тӀехь возуш верг хуьлу. И мегаш ца хилча, дух тоьхна хир дара иза. Мегар дац аьлла, кхайкхийна хир дара иза. Бусулба дин бух болуш йолчу меттигашкахь, маьӀ-маьӀнера бусулба пачхьалкхашкара а, оцу сийлахь йолуш йолчу меттигашкахь, мархийн бутт кхобур ма бу шаьш, тархь дийр ма ду шаьш аьлла баьхкина болуш болчу наха а, иштта и Къуръан доьшуш вайна гина, Дала оцу Къуръанца марзо лойла вайна, мегар дац эр дацара ас, мегар ду эр дара ас иза. Ламаз дечу заман чохь, ламаза дӀахӀоьттина волуш а, ламаз дечу заман чохь а цхьаъ чу веачий я цхьамма мохь тоьхчий, тӀаккха хьо ламаз деш ву, хьо ламаз деш ву вац цунна ца хаьа, цо хьо ламаз тӀехь хьо мохь тоьхча, хьо иза ламаз тӀера дӀахьовзавар, сих-сиха цо чу мохь бетта, чохь цхьа а ца хилар бахьана долуш. И дуьххьара цо мохь ма тоьхнехь, хьо ламаз деш вуй хаийтар дуьхьа, Аллаху акбар аьлла, рукуӀ оьцуш валахь чӀогӀа алар, и ахь доьшуш долу бисмилла жима чӀогӀа ву аьлла, хьо ламаз тӀехь вуй хаийтар кеп хӀотто мегаш дуй, чу мохь бетташ волуш волу стагиг, цуьнга дуккха чу мохь бетташ юкъара ца вагӀийта, ойла дӀа ца хьийзайта. Ца цуьнга таро еш долуш долу масал а хьахийна, дала лаьа суна оцу хаттарна жоп. Масала, хьо ламаз тӀехь ву, баьхьа шад, диг, пхьегӀа, хьашт хилла, хьан лулахо чу веана, хьо ламаз тӀехь вуй ца хууш, цо хаттар ди, ша чу волуш лаьтташ, цхьа хӀума ма езара шена, аьлла. Хьан чохь йолуш йолчу хӀуманашха. Хьо ламаз тӀехь ву, цунна жоп лойла дац хьан. Эццу меттехь цунна и дӀаэца мегар дуй хоуьйтуш долу, хуза юкъахь долуш долу аят. «يا يحيى خذ الكتاب» бохучера аят далийна аьлла, иштта бакъонан дайша билгалдина иза, и аят далош. ТӀаккха, хӀай Яхьъя, дӀаэца хӀара китаб аьлла, Дала цуьнга аьлла долуш долу эццера, и хуза боху, дӀаэца боху дош юкъе а далош, цунна и хаийтар къастийра дӀаваьлла, и дашах лоцур ду цо иза. Къуръан аят доьшуш ву со аьлла, оцу нийятаца мегар дара, оцуьнга и дӀаэца мегий хаийтар аьлла, иштта дийцина бакъонан дайша. ТӀаккха иштта дустур ду Ӏилма хаар, Ӏилма тӀе а дахьар хаар ду алар, тхуна Ӏилма хьехна болчу наха, رحمهم الله تعالى, Дала къинхетам бойла царех. Ӏилма хаар, Ӏилма тӀе а дахьар хаар ду алий. ТӀаккха иштта и саннара тӀе а даьхьчахь, ахьа чӀагӀдина, хьо ламаз тӀехь хилар хаийтуш, ахьа къираат айдарх новкъарло яц, хӀунда аьлча сирран доьшуш долу, къайлаха патихьат меллаша деша дезаш долуш долу, ламазехь, дийнан ламазаш ду-кх уьш, масала, делкъа ламаз хилийла, малхбуза ламаз хилийла, и чӀогӀа деша мегаш ду, и чӀогӀа деша мегаш ду, уллехь хьайца волчунна, хьайн къираат хазийта а, оцу къираатана и тӀаьхьа ваийта а, и цунна нийса Ӏамийта а, бер хьайна юххе хӀоттийна делахь, аьлла, иштта билгалдина ду и пекъон дайша. Ишттачу меттигана оцу чу мохь бетташ волуш волчунна и хаар хир цуьнах аьлла, хьайн низам, ламазан низам доха а ца деш, оцу хьайн ламазан низамца ахь йиш айярх новкъарло хир яц. Шу кӀантигара хӀара ледарло яьлла аьлла, масалан, цхьа нах тӀебаьхкича, делахь тхуна хааделла хӀума дац, тосаделла хӀума дац, делахь хьовсур ду вай, я къастор ду вай аьлла, хӀума къасто доладелча, хӀума дуйна тӀе долу, дуйна тӀе даьлча, иштта дуй баа безар бу аьлча, дуй биъча синх цӀано хир ю, кхин и хӀума билгалдан йиш йолуш а, оьрсийн маттахь доказательство ца хилча. ТӀаккха оцу кӀантига дуй баийта беза аьлча, оцу дов хьакхийдош болуш болчу наха а, тхо цунах ца теша, цо дуй буур бу, ахь боу цунах дуй олий, цӀахь волу да валахь, ваша валахь, шича валахь, цуьнан хьажматнехь волуш волу стагига, ахь дуй баахь тешар ду-кх олий, цуьнга олу. ТӀаккха и баккъал и хӀума лелла, ца лелла хаа а ца хууш волу, хьан шен стагехь тешаш дӀаболуш волуш волу стага, и дуй баа мега, цуьнга кховда бан эша оьшу иза, тӀаккха хӀо стага бууш болу дуй, иштта тешший ца тешший, шариӀато нагахь санна имамо цуьнга и баа бахахь, цо дуй биъча хьаэца безаш буй уьш? Дуйнаца ойхьаза хиларх Дала лардойла вай. Иблис гуш йолу зама хилла и, цхьа къонах вахара аьлла иблисан тӀе. Жайлахь иштта дийцина ду иза, шена ма хьоьху тара вала лаара. Хьехахь шена муьлха Ӏамал йича, хьан Ӏамалх, Ӏибадатах нислур вара те ша, хьоьга нийсо ян лаара шена, хьох тара вала лаара шена аьлла, вахачу иблисо элира аьлла, ма хьо воцург веана ма вац шена и хаттар дохьуш тӀе. Ма тамашийна веана хьо, элира аьлла, иштта лаара шена хьох тара вала. Эццехь цо аьллачу дийцина долуш долчу бахьанашха цхьаъ ду цо билгалдинарг. Бакъ хиларх, харц хиларх шек воцуш, дуй бууш хилар бехкамаш, цхьа бехкам бина цо шех и тара вала. Кхин ду цуьнга цхьа хиндерш, делахь и цхьаъ хьахорхьама, вайша дуйнах лаьцна хабар дуьйцу дела далийна ас иза. Эццехь иштта харц бакъ ца хиларх шек ца волуш, дуй бууш хилар, шех тара валар хир ду хьуна цо аьлчахь, Эццехь элира аьлла-кх оцу стага цуьнга: «Таханчул тӀаьхьа бакъ велахь дуй буур ма бац ша, харц муххале буур бацара ша», аьлла, таханчул тӀаьхьа ша дийр дац кхин Адам берана хьехар, ахь чул ша ледина, шегара хьекъал эцна вац цхьа а, иблисо элира аьлла. Иштта иза дуйнаца бегаш мегарг ца хилар гойтуш долу риваят ду иза, дийцар ду и. ТӀаккха харц, бакъ иза дуйнах кхера везаш ву. ВаллахӀи, бакъ ма ду тхо кхуьучу заман чохь тхоьга, тхуна вайн гӀиллакхаш дин, гӀиллакхаш, дин Ӏамийна болчу наха, шайгара бехк баьлла, тхо дуйне озон долу хӀума даларх ларлолаш, шу бакъдина шуна тӀехь дуй буур бац ша олуш, оццул чӀогӀа тхо лардан гӀиртина тхан да. ТӀаккха оцу хӀуманна тӀехь дуй хӀума динарг воцчунна ма ца хаьа ма-дарра дийцича, массо а дена шен кӀант дика хетар ву, массо а нанна шен йоӀ, кӀант дика хета, тӀаккха и шен дика хетар тӀехь цо дуй бийчахь, и галвала герга ма ду эццехь. Цундела и дуй шариӀато оцу бехке волчунна, куьг бехке олий вай, оцу бехке волчунна бао безаш бу, тӀаккха цхьацца ахкамашкахь боху, масалан, цӀий хьарчаш хилча, и цӀийх хьалхавоьлуш валар меттигашкахь, 50 дуй цӀийна хьарчош, цуьнан цӀийнан охӀлано баа безаш болуш болу дуй иза ша ду, хӀара хӀинца вайн адамашна юкъахь оьгуш долуш долчу хӀуманца, ядийн яьхьний, лачкъийний, дӀатеккхий, ца теккхий, бохуш долуш долу хӀуманаш ду вайн дукха оьгуш адамашна юкъахь даьхница. Эццу юкъахь и даьхнех шега, шех хьакхавелларг цо бен дуй кхечо буур бац. И теӀо ца деза, шайн ларбала гӀерташ Ӏаш болуш болчу нахана тӀе и дуйнаш теӀо ца беза. ТӀаккха вай мичахь кхочур ду хьуна аьлчахь, масалан, вайшинна юкъахь галморзахо даьлчахь, хьоьга дуй баийта со волча, хьуна со реза ца хилча, и-м иштта вара, вуьшта вара аьлла, хьо Ӏадда а витина, догӀу хьан верасий лохур ву ас и дуй баа. Ткъа ахьа со емал а вина, соьга ас дуй баа безаш хилча, ахьа а лохур ву сан верасех стаг. Оцу кепара и вониг шех даьлларш Ӏадда а буьтуш, цхьана а хӀуманна бехке боцуш болуш болчу нахе дуйнаш баа долалур ду вай шариӀатехь. ТӀаккха вайна и ца магийна. اللهم بارك على محمد. Хьехам беш заман чохь даима дуккха а дала а до иза, адаман аьтто бар, адаман накъостал дар. Иштта дуьйцу заман чохь декхар далар. И декхар далош, далош шена даима Ӏеламнаха а, пайхамар хьадис ду олий даладо цара, сагӀина хӀума ялар а иттуза ял ю, ахьа лург хӀума ялар а берхӀиттуза ду олий, яздина ду иштта олий. Цунах муха кхета веза, сагӀина хӀума еш хӀума хьуна ял ю, а лург ял йолу хӀума юха мацалла цкъа дӀаяла езаш ю, тӀаккха сагӀина елча дезий муха хуьлу те? بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. Дала боху вайга, шу вовшийн гӀо деш хилалаш, дика дарна тӀехь, Делах кхерарна тӀехь. Вовшийн гӀо деш хилалаш. Аша данне ма дойла гӀо, къа деш долчу хӀуманна тӀехь а, мостагӀалла лелош долчу хӀуманна тӀехь а гӀо ма дойла аша, аьлла вайга Дала. Хьажал, иза дика даршха ду, гаттавелла волуш волчу стагана хьоьгара цхьа хӀума хьашт хилла веачахь, цунна и юхалург хӀума елла, и оцу гаттонах хьалха ваккхар. Оцу гаттонах и хьалха ваккхар дика даршха ду, ткъа дика де бохуш, Дела вайга омра деш ву. Цундела и гаттавелла волуш волчу оцу стагана ахь и гӀо дарца, оцу шен балех и хьалха а воккху ахь, цунна гӀуллакх а до ахь. Иштта вай сутара дар дуьхьа, оцу меттехь и дийцинчохь, и сагӀина хӀума яларал ахьа мискачун гӀонна орцах ваьлла, цунна гатвеллачу хенахь, цуьнга декхарна дуьхьалург хӀума ялар лекха ду, аьлларг вай оцу диканна тӀехь сутара дар дуьхьа таргӀибан, вайн безам оцу тӀехь совбаккха, иштта далийна ду иза, Дала оцу тӀехь нийса кхетар лойла вайна, нийса кхетар лойла вайна. ТӀаккха маггане а мегар дац, хӀара хьахийначуьра ала лаьа суна, тӀаккха ас хьуна хӀоккхул хӀара дели, хӀунах динчу хенахь суна хӀоккхул тӀе а тоьхна схьалур ду ахь алахь. Ахь динчу диканах а велехь хьо. Дала ма де бохучуьнца риба, са яккхарха, даьхни деллар а хилехь хьо, хьайн даьхни беркат а дойур ду ахь. Делан оьгӀазло а оьцур ю ахь. Айхьа деш долуш долу дика духалург, оцу стагана хӀара дӀаделли хьуна, хӀоккхул хан яьлча схьадалур дуй хьуна, далур ду. Дала гӀо аьтту бойла хьан аьлла, и стаг дӀавахийтар. Дера суна ган ма гина, шайгахь ца хилча, шайгахь ца хилча. Делахь кхин гатвелла веана хир ву-кх хӀара. Ле дехча дала тан меттиг ца хилла хир ю-кх хьуна олий, цхьаццанхьа ваха а воьдий, тхайн баккхийчара шайн вовшашкара дан схьа а оьций, дӀа ахча луш меттиг ма гина суна, иштта айса делла меттиг а ма йина ас. ТӀаккха цаьргара айса ирс эцарца оцу некъехь. Хьожа Ахьмад-Хьаьжа, хӀинца и лург луш долу ахча, цкъа ахь билгал ма дарра, адамана аьтту бар, адамана гӀо дар, тӀаккха гӀорасиз долу хӀума тӀехь стага юха шен новкъа ваккхарий, цуьнга и делла долу ахча, цо шен гӀуллакх дадина юха хьаделча, юха и цо кхечуьнга луш, юха кхечуьнга луш, дуккха адамийн гӀо дала-кх иза юхалург ахча даларехь, хӀинца ахь билгал ма дарра. ХӀинца, масалан, адамо цхьаьнга делла ахча ду, адамаш вовшийн йиш-вешигахь, гергарчаьргахь, накъосташкахь вовшийн делла гӀуллакхана ахчанаш ду. ХӀинца вайн тӀехӀоьттина долу хьолах санна, ахча дазлуш хилча, я дайлуш хилча, масалан, ахча доккхучу хенахь, вайн ма-хаъара, цхьана заман билгалдина, баттана, шина баттана, кхаа баттана лохьара ахь олий. ТӀаккха хӀокху стагана а шен ахча дайлуш хилча, цуьнгара ахча хьадеза, вукхуьнга хьадала хила а ца хуьлу и, хӀунда аьлча цхьана заман хьо даьккхина а долу дела. Шен и агӀо эшаменгахь йоцуш, агӀо иштта меттигехь хӀун дан деза те? Тахана долчу хьолехь уггаре ша адамана довза дезаш долчу хьолах хаттар ду иза. Оьрсаша актуальная тема олу-кх цунна. Иштта оцу довзанза йиш йоцуш долчу хьолах ду иза. Цундела Дела реза хила и хоьттучарна а. Хьажал, тахана курс рубля чӀогӀа охьаяьлла, цуьнан покупательная способность охьаяьлла бохург ду иза. Масала, доллар, евро бохуш кхечу, конвертируемая валюта олу цунах. Массо а пачхьалкхашкахь лелаш долуш долу даьхни ду, и доллар, евро, уьш, тӀаккха барам боцучу чехка куц хийцина, хьаладаьлла церан мах. Церан мах хьалабаларца цуьнах хӀоьттина хьаладуьйлуш, мехкадаьттана, вай машен чу дуттуш долуш долчу мехкадаьттана, бензина мах хьалабаьлла, вайн продукташ мах хьалабаьлла, ара кхечу пачхьалкхара чу йохьуш йолуш йолу хӀумаш гӀелъялар бахьана долуш, ткъа йохьуш ерг доллархца мах лелош ян езаш хиларо, вайн чохь дуккха хийцамаш бина. Оцу хийцамаш барца и духалург и даьхни лучу заман чохь нагахь санна шарт леллехь, оцу даьхни луш волчунна а, даьхни хьоьгара духалург деха веанчунна а шарт леллехь, хӀара рублаш дӀалур ду аьлла дийцинехь, иза рублаш дӀалур ду цо. ХӀара долларш дӀалур ду аьлла цара дийцинехь, и долларш дӀалур ду цо. Масала, хьажал хӀинца, цхьана стага долларш делла-кх духалург. Бутт хан елла цо, я ши бутт хан елла цо. И цо еллачу ханна вукхунна схьадохьийла ца хилла. Делахь хан езара аьлла веана. Елла хьуна хан аьлла, долларш деллачо. ХӀан, оцу заманахь доллар ловза даьлла. Механа хьалаэхадоьлла. Муьлха ду те цигахь нийсаниг аьлча? И доллар оцу стаге далацара, цо шен чамдича дитинехь а, тӀекхеча лаьттара ма дара и, дарийца? ХӀан-хӀа, аса хьоьгара доккхучу хенахь цуьнан мах хӀоккхул бен бацара, хӀинца и цуьнан хьал даларха, со вац бехке ала вукхунна некъ бац. Долларшкахь схьалур ду, аьлла даьхна цуьнгара иза. Вукхо хьо даьхний. Масала, 41 сом даьхний долчу хенахь, доллар мах. ХӀинца хьоьга дала сомаш дац соьга, хӀара долларш дара цхьаьнга делла схьадеана. ХӀара дина ас хьоьга. Оцу хьуна дезачу миллион механа. ХӀара 41 сом дуй хьуна тахана дан? Аьлла, цунна ган а гайтина и доллар мах. ХӀара хьал доьлуш ду хӀинца, дедда доьлуш ду, охьадолуш ду хӀара. ХӀун гӀуллакх дац вайшинна? Хьо хьуна Ӏайна гӀуллакх хетахь, тахана йолуш йолу цуьнан мах. Меттаца обменный валюте цига а вай, хьайн а рублями схьаэца хӀара долларш ду хьуна. Суна и ахча дохьур ду ахь схьа. Цуьнан хилла обменный курс тахана хилла йолу миллион хӀоккхул доллар дерий дара, и миллион рубль схьадеачхьана волуьйту аса хьо, аьлла цо шарт динехь, и схьаделлачхьана волу иза. Эццу меттехь юха кхин цхьаъ ду, галморзахула наха юкъахь лелаш дерг муьлха ду. Делахь къонах хӀара ахча дайлуш латтара, ахь схьалахьара сан даьхний. Масала, суна эшара и хӀинца. Ас и дӀадаьлла дале, цхьа недвижимый оьцур яра, ле кхин хӀума дийр дара, ле кхечу ахчане дерзор дара. Суна сайн ахча сайгахь дезара бохуш тӀаьхьаваьлла и стаг ву, бахьанаш хӀиттош, и схьа ца луш важа ву. Эццехь цаьршинна бакъо муха ю? ХӀан, къонах, хӀинца ахь суна хьо зен деш ву. Ахь лур ю аьлла заманал тӀехвелина хьо. ХӀинца ахча дан дуьйла. Сан ахчан покупательная способность, цуьнан мах, мех хӀума схьаэцар лахлуш лаьтта. Суна сайн ахча схьадеза. ХӀоккхул хан ю хьуна. ХӀан, ца дели. Къонах, ахь хӀинца суна зен хилар шек воцуш, хьо хьайн некъ беш ву, тахана дуьйна дӀа хӀо соьма дайдалар. Хьоьх хьаьрчар ду хьуна. Инфляци олу оьрсашка цунах. Аьлла, и хаам дӀа а бина, тӀаккха цуьнан инфляци требовать боху ю цуьнан. ХӀунда гӀоспа дина ву иза. Ӏарбийн дош ду гӀоспа бохург. ХӀун ду? Насильно. Ас оьрсийн маттахь ца далийча, вайн адам ца кхетаделла дала ду и дешнаш. НуьцкъашӀа схьа а даьккхина, сан даьхни сацийна лаьтташ стаг ву и. И цо сацийна лаьттачу заманчу оцу ахчана покупательная способность дӀаяьлла, байделла, дайделла иза. Цуьнан хӀума ца йогӀуш дели хӀинца. Ас цуьнга делла долу соьмаш. ТӀаккха и шен заман чохь цо схьа ца делча, цуьнан дайдалар барам и нуьцкъаш ахча сацийна Ӏенчух хьаьрча иза. Цундела ларлуш шайн вовшашца шайн дика дарх терра, и дика диканца дерзо дезара. ТӀаккха дуккха а къаьмнаш ду, юккъехь дехаш нах ду вай, оьрсийн къам ду вай, го баьккхина. Церан Ӏилманца, Ӏилма Ӏамадар а хилла вайн, институт ерг, училище ерг, техникум ерг церан маттахь яьхна вай. Масала, церан ду цхьа кица: «Долг платежом красен» олуш. Хьажал оцу балхе. Хазаниг шен хенан баркаллица даьхний декхар духадерзадар ду, бохург чулацам бу цуьнан. Даьхний баркаллица хаза а долуш дӀадерзаде боху. «Долг платежом красен» бохург. Хаза кица ду церан иза. Эцунах кхета деза вай а, иштта дерзо а деза, шена дика динчун баркаллица дӀадерзадехьа цо. Хьажа, Ахьмад-Хьаьжа, даьхни хьахош заман чохь, даьхни, бех ца деш элира-кх ахьа, тӀе хӀума яьккхина, хьайн бухара даьхни бех ца деш, ахьа нагахь санна лучу заман чохь, даьхни хӀоккхул хьайна тӀелохь, лур ду ас аьлла делча а, риба хуьлу-кх иза, масалан. Оцу кепара санна ду олуш хезира шена боху, масалан, стаге даьхни ду, ахча ду цуьнан, аса даьхни цуьнан хилча цунах закат хьаьрча цунах, оцу стага закат нагахь санна луш дацахьа, шен даьхнеха, цуьнан даьхни бехлуш ду, и закат цо даллалца, оцу даьхница цуьнан а ял йолуш йолу хӀума, ай цо сагӀина делча цунах ял ца хуьлу цуьнан, шен декхар тӀера доккхуш воцу дела иза олий. Цунах лаьцна аьлла вайн. Закат даьхнеха хьарчаш долчу барамехьа даьхни кхаьччахь, шеха закат хьарчалуш долу даьхнеш ду. Церан даьхнех закат хьарчаран шен тоьхна барамаш бу. Оцу барамашка даьхни кхаьчча, закат хӀоккхул хир ду аьлла, оцу закатан барамаш бу, Дала Къуръан чохь билгалбина. И закат Дала вай бусалбанашна дин рукнашха цхьа рукна а йина. ШахӀадат дӀадаьлчахь, цул тӀаьхьа ламаз дӀадаьлча, динан арканаш ши рукн яра уьш, кхозлагӀа рукн закат ду-кх. Хьажал, марха ял а, хьаж дарал а хьалха яьккхина-кх и рукн юьйцучу меттехь, тертибехь. Цуьнан тертибехь хьалха яьккхина и закат. Оццул лекха ду и закат. И закат даларца гӀийланиг, мисканиг, таро йоцуш виснарг, гӀаддайнарг, даьхни хӀаллакьхила виснарг, некъ хаьдда виснарг, уьш кӀелхьарбаха, царна аьтту барна, Дала вайна юкъе биллина некъ бу иза. И даьхни и закатаца цӀандан дезаш ду шен. ХӀан-хӀа, ас сагӀина хӀума а ло. Ас юкъарчу гӀуллакхна сом ло. Ас догӀу стадион йина. Берашна футбольный форма а эцна, вукхарна теннисех ловза стол а эцна, бохуш, дукха баьхкина суна тӀе. Со закат хьалха ца волу, со и закат изза гӀо дара, со и гӀо деш ма ву. И гӀо дехьа айхьа, хьайн гӀо дехьа, хьайн ял езарца. Важа Дала перз динарг ахь тӀаьхьатуьтуш. Ахь дина долуш долу вуьш перзах яздийр долуш ма дац. Перзах яздийр долуш дац иза. Хьайна Дала перз дина долуш дерг и тӀера дӀа а даьккхий, тӀаккха важа дехьа. ТӀаккха важа дехьа. Оцуьнан масал дало лаьа суна. Цхьа гергара стаг веа, цхьа метта Комсомольск олучу меттера, тхан верасашха цхьа стаг веа, цхьана дийнахь. Ша тхан да волчу чу а воьдуш, цхьа «Москвич 412» машен ю цуьнгахь цу хенахь. Хьанех оцу багажник чу цхьа уьстагӀ бу хьуна, охьабиллахьа, элира соьга, воккха ву и соьл. Со жима стаг волу хан ю и. ТӀаккха и хӀун ду, элира ас, иза закатана беанера ша, элира. Дика ду, аьлла, цуьнга и аьлла, суна хаьа, сайга дас и охьабиллуьйтур боций. Вукхунна со дешна вуй ца хаьа, суна и девзий ца хаьа вукхунна. Къайлаха дара хӀетахь, и дешар хӀинца санна Ӏорадала вийца йиш йолуш вац дешаш волу стаг. Дика ду аьлла, чу а вахийтина, иштта гӀеххьа цаьршинна салам-маршалла, сохьбат церан иштта паргӀат яьлча, чу а вахана, тхайн дега элира аса, иштта хӀокхо цхьа уьстагӀ беана, машен чохь боху иза, охьабилла боху хӀокхо. ХӀун уьстагӀ бу, элира тхан дас, хьуна иштта закатана беана йогӀу, элира. Суна закат ца догӀу. Суна закат ца догӀу. ДогӀуче дала деза закат, элира тхан дас. Вай иштта, сан массо а мел велларг дӀа а вуллуш, сан дикий гӀоли юьсташ Ӏаш, сан сайн цӀийне волуш, сан стаг вац хьо, тохавели. И бакъ ду хьан. Хьан стаг ву со. ХӀинца сайн далуш долу хьан гӀо дийр ду ас. Ахь дийр ду сан гӀо хьайн далучу тӀехь. Бакъ ду, суна закат ас, ахь суна делча, суна и да ца догӀу, хьуна тӀера ца долу. Хьан юьрта чохь гӀийлачун, мискачун дӀало, элира. Ас и дӀахьур бац, уьстагӀ, тохавелла, и хин тӀаккха цаьршинна. Аса дег бан бина, аса вукхунна ца а гӀо дуьйцу шариӀат ахкамаш. ТӀаккха, ткъа суна тӀера хӀун дича дер ду, элира цо тӀаьхьаре. ХӀа, и ас дӀа ца хьокху дижи, и суна къемат бахалахь закат, ас и хьуна беланкъ, элира тӀаккха. ХӀа, белча тӀаккха ма схьаэцча мегар ду суна, элира. Бакъ ду, хьуна тӀера закат ма дер дац. Муха дер, дӀа ма ваххана, ахь кхин уьстагӀ хьайн закатан тӀера баьккхича дер ду-кх, элира. Ас дӀа ма ваххий, уьш закатан лур бу, ас хьуна беланкъ, элира. Хьажал оцу балхе, и закат шен догӀуш йолуш йолчу барамна тӀекхаьчча, и закат даккха дезаш ду, дала дезаш меттиге шен дала дезаш, дӀадала дезаш ду. Цуьнан шен дакъош ду, и закат догӀуш долуш долу дакъош оцу Къуръано билгалдина. Дала дезачу метте ца делча, тӀаккха тӀера ца долу иза. Цундела ас дӀохьа некъ табеш гӀо динера, дӀохьа хи далош гӀо динера, стадион таеш гӀо динера, тӀаккха ловзо бурка, теннисан ракетка а эцнера бахарх а, дӀадер дац и закат тӀера ца даьккхича, шен дала дезачу барамехь, шен хенахь, дала дезачу метте а дӀа а делла, шен даьхни цӀандан деза, важа дерг дика дарх ду-кх важа. Важа дика дарх ду. Иза ахь хьайна лаахь дала, хьайна ца лаахь ца дала, татӀаввуӀ сагӀа ду и. Важа дерг. Хьо Далла муьтӀахь хиларан некъехь сагӀа ду, вуьшта Ӏалаш деш долу гӀо. И татӀаввуӀ сагӀа ду. ХӀара перз сагӀа ду. Закат. Ай, перз дӀадаьккхинчул тӀаьхьа бен, ахь важа леладарх, и тӀера дер дац. اللهم بارك على محمد. Кху хаттарехь, важа Ахьмад-Хьаьжа, стага цомгуш хилча, Ӏадатехь больнице воьду, больницехь цуьнан гӀоле хилла стага чувуьлу. ТӀаккха бусалба динехь а, вайн ма-хаъара, ламаз а, цомгуш вара аьлла стаг тӀера долуш дац, цуьнга шега далуш кепара дан дезаш ду-кх цо и ламаз а. ТӀаккха нагахь санна больницехь берриге а меттехь бийшина Ӏаш ца хуьлу, хьала а гӀаьттина волавала йиш йолуш верг хуьлу. ТӀаккха и ламазан кечам бечу хенахь хьайна цу хаттарехь, дуккха больничкахь хилар нисделла, шен могушалла бахьана, галъялар бахьана долуш. Цхьайолу больничкахь и ламазана эцарна, ламазана вахарна аьтто болуш ду, цхьайолу больничкахь я яц ерриге аьтто ала кепара а чӀогӀа ницкъ хуьлу. ТӀаккха иштта и тӀехӀоьттина волуш, лоьрийн бехк бу теша, хӀун ду теша, ахь хьалха самавеш хӀума ала ма алара, хӀинца тӀедеана вайн Ӏадар шийла я цу хьокъехь алахьара ахь боху. Вайна Дала Къуръан чохь билгал а дина, оцу ламаза хьокъехь, Ӏибадат хьокъехь, ламазийн, мархийн хьокъехь ду, шун дегӀана тӀедиллина дац, оцу дегӀан ницкъ кхоччург бен, аьлла аята чулацам бу ас дийцина. Оцу кепара долуш долчу балхехь и ламаз вайна, вай кхетам чохь мел ду, вай эсехь мел ду. Цхьаллига цхьа дегӀан меже ван меттаххьовш хилча яцахь а, масала, паралич хила хьо Ӏуьллуш велахь а, хьо эсехь ву, хьан мотт луьйш бу, кхетам чохь ву хьо. Ламаз хан хаьа хьуна. И ламаз муха дан деза а хаьа хьуна. Хьо эца гӀора долуш вац, тӀаккха хьуна тӀера долуьйтуш дац иза, цхьаьнга гӀо дойтуш, эца а оьцу. Хьо меженаш хьалагӀуьттуш, тӀаккха дан ма-дезара къиям, рукуъ, иӀтидал, сужуд далуш вац хьо. ТӀаккха хьайн далуччу барамехь ишарца и ламаз дар вайна тӀедиллина, тӀетаӀийна ду иза. И данза ца долуш и хилча, ткъа больницаш Делан къинхетам бу, Дала вайна елла паргӀатонаш ю уьш, шен говзаллех говзаллаш лоьрашна а Ӏамийна. Оцаьргара вайга дарба лахийта, вайна бакъо елла. Вайна дарба леладарца царна, лоьрашна, Делера ял йолуш, шайн болх бара ял йолуш, царна шиъ беркат ду цуьнца. Вайна цаьргара дарба лаха йиш хиларца, вайна ша беркат ду цуьнца. И больницаш Дала кхин а таеш, кера йоццушехь еш, церан Ӏуналла дан гӀерташ волу тахана Рамзан, Дала оцу тӀехь цуьнан кхаъ даккхийла. Вайна хӀинца и хаттарна жоп луш ала лаьа суна, хьовсал шу, больнице вахчахьана ламаз тӀера дели моьттуш. Имма тохара тазош динера ахь ламазаш бохуш, бераша шайна атталлийна, оцу шаьш дола деш волчу ненан ден. И цуьнан и ламазца, та велчхьана дийр ду ахь, дукха дина ахь ламазаш. ХӀара бан ламазийн меттиг яц хӀара, бохуш больници чохь болчара. Иштта и ламаз эццахь тӀера даьлла моттуьйтучу хьоле боху уьш. Ца даьлла. Цхьа зимма оцу больницехь болчу нахе ас тохку цхьана шо хьалха дара хаац, ши шо хьалха дара хаац, иштта сайга хаттар сайга дича, ас хӀетахь элира иза. Тидо яхьара вай больницехь болуш болчу коьрта лоьраша, церан хозяйственный куьйгалхоша, тидам бина шайн отделенехь, шайн-шайн отделенехь, цхьацца зимо, стаг чу а вахана, ламаз дан, ламаз цӀа аьлла. Ламаз цӀа аьлла, цара цхьа кабинет, цхьа комната, цхьа жима цӀа, мел жима хилла а, чу а вахана стагана ламаз дан, оьцучун ламаз эца. И паргӀато йичахь, Делера ял хир яра царна. ТӀаккха дин хӀоттийнарш санна ял хир яра царна. ТӀе вайн паччахьо тахана, вайх бусалбанаш дан гӀерташ, ма чӀогӀа къахьоьгуш ву-кх иза. ВаллахӀи, бусалба динехь, ша и элчан хулафаъ ар-рашидинаш, тӀаккха, разияллаху Ӏанхум, Дела реза хуьлда царна, Ӏумар, Абу-Бакар, Ӏусман, Ӏели дӀабевллачул тӀаьхьа, хӀара вайн паччахь санна динца бала а болуш, вай динехь нисдан а гӀерташ, паччахь бусалба нахана юкъахь хиллий те аьлча ма ваьлла со, хӀокхо бечу белхашца тидам барца. Рамзана бечу белхийн тидам барца. ХӀунда аьлчахь, ламазе гӀойша бохуш, массо а меттехь, хьатта шайн аппаратехь болхаш беш болчу нахе шайн хенахь ламазе гӀойша бохуш, хӀунда и ламаз деш волуш волу стаг и коррупцех ларвала гӀертар ву, и Ӏестачу хӀуманех ларвала гӀертар ву, и зулам долчу хӀуманех ларвала гӀертар ву. Адамаша хӀун леладо хууш, адамашна юккъехь хир ву. Оцу наха лелош доллучу хӀуманца динехь а, гӀиллакхехь а нисвала гӀертар ву. И хӀуманаш вайна тӀе а теӀош воллуш и паччахь хилча, тахана ламаз дан меттиг больницин кертахь яц аьлчахь, ма баркалла хир дац оцу меттигана. Нах-м собаре бу, уьш-м Ӏад Ӏа. Делахь суна тӀе ма дохьу и хабар хӀинца хьоьга даийтинарг санна. Алахьара и, гӀайгӀа бахьара, хьенехий наха ла ма догӀара, хьаькамаша ладугӀур ма дара цуьнга олуш берш бу. Дика ду, догӀу больницин кертахь маьждигаш дина цхьаццанхьа. Дела реза хила и маьждигаш дайтинчунна а, динчарна а, шайн хоржах динарш а бу, паччахьо дайтинарш а ду, куьйгалхоша шайн балансах динарш а ду. Дела реза хила и мел динчунна. Делахь, дӀо вахана, иза маьждиг чу ван гӀора доцуш йолуш йолу цамгарш ма ю нехан шайн отделенехь. Царна и цхьа мел жима хилла а. Мел жима хилла цхьа цӀелиг, хӀара ламазан цӀа ду аьлла билгало а йина, эццахь ламазан тесна хӀума а йолуш, чу вахча къилбехьа муьлххачу агӀор верза веза а хууш, ламаз эца тасса хӀума а диллина, и цхьа аьтту хала бийр бацара иза. Атта бийр бара иза. Паччахь баркалла а хир дара цунна, и дича оцу куьйгалхочунна, нехан баркалла а хир дара цунна, Дела реза вар а хир дара цуьнца. Дала оцу тӀехь вовшийн гӀо дар лойла вайна. Кху хаттарех, вежарий, Ахьмад-Хьаьжа, хийла стага ша воккхавеллачул тӀаьхьа, шел тӀаьхьа, ша само йо олий, шен долуш долу дакъа хӀума дарственный оформить до олий, цкъа адамна кхетийта хаийта, тӀаккха ле кӀантана, ле йоӀана, ле кӀентан кӀантана олий цхьана цӀе тухий, дарственный оформить дойту иза, тӀаккха и стаг кхано веллачул тӀаьхьа, хӀара кӀант ле йоӀ, хӀара дакъа суна делла ду, хӀара дарственный оформить дина кехат ду сан олу, тӀаккха и дарственный оформить дина долу кехат а лелаш дац олий олу шариӀатехь. ТӀаккха цхьаболчара а, и цо дарственный оформить дечу хенахь а, тӀаккха хьенех тешваш, хьенех тешваш сан веллачул тӀаьхьа, хӀара дакъа хьенехана дуьсур ду, олий, и аьллига, иза дакъа цуьнан цӀарах даьлла дац олий олу. Иштта цуьнах само ян, и нагахь санна и дан гӀерташ волчо тен тӀехь само ян езаш ю, и иштта динехь, и дӀа хӀунда лелар ду, ле дӀа хӀунда лелар дац, само яхьара бохуш. Даьхна да волуш волчу къонахчо ша дийна волчу заман чохь шен даьхнах шена луург дан бакъо ю цуьнан. Шен даьхнах шена луучунна далан, дитан шен даьхна бакъо ю цуьнан ша дийна волчу заман чохь. Со веллачул тӀаьхьа, яра сан керта ков хилийла, я сан говр дин машен хилийла, кхин хилийла, хӀара суна цхьана хьенехана яла лаьа, аьлла, цо билгалйинарг. КхоалгӀачу декъала сом мах, кепек мах хадо йиш йолчу хӀуманна, дерриге а мехе дилла йиш йолуш йолчу хӀуманна цуьнан кхоалгӀачу декъала совдаьлла и делахь, и цуьнан весет дӀадахийтац. Со веллачул тӀаьхьа цунна ло аьлча, масала, оцу кхоалгӀачу декъала хьал ца даьллехь, и весет лерина, и дӀадохуьйтур ду, нагахь санна Ӏаьсачу хӀуманна и весет дина дацахь, кирс йохарна, цхьа доьхна леладарна, къаркъа эцарна дина дац и весет. КхоалгӀа декъал хьаладолуш дац, дохуьйтур ду и дӀа. Цул совдаьллехь дохуьйтур дац. Ткъа хӀинца оцу хаттарахь шен дакъа йоӀ кӀантана, ле цхьанна далар лаьа цунна, ле ша кхаьбначу зудчунна яла лаьа цунна, шен дола дина йолчу. Соьл тӀехь хӀара хӀокхунна ду аьлла, цунна дарственный, масалан, совгӀат дар ду, и дарственный боху дош, ахь оьрсийн маттахь аьлларг. И совгӀат дарца нотариус олучу меттехь и кехаташ бух лелочу метте яздайтина, тӀе мухӀарш тохийтина, цо и кечдина и хиларх а, иза хӀума дицделча дагадаийтар бен дац оцу кехатца. ХӀума дицделча, дарий те, дацарий те аьлча, хӀума дагадаийтар ду цуьнца, амма хьукман лелар дац иза. ТӀаккха цо муха дан дезаш ду иза? ХӀан-хӀа, ладогӀал, хӀокхо шуна бала а боцуш, хӀо зудчо со кхаьбна. Шен доьзале. Шу ирс дай ду со веллачул тӀаьхьа шуна кхочуш, хӀокхунна боргӀал дакъа бен ца кхору цуьнан бер дацахь. Цуьнан бер делахь, тайг-тайг бераш делахь, зудчун боргӀал дакъа бен ца кхочуш. ХӀокхунна кӀезиг хӀума бен яц, суна хӀокхунна совгӀат дан лаьа, хӀара дерг хӀокхунна дита лаьа суна. Шу реза дуй ирс дайшка? Тхо реза ду. Хьайн луъург дохьа цунна. И хӀо чохь Ӏийчахьана магарх тхуна. Хьо веллачул тӀаьхьа цо дӀадаьхьчий мега тхуна. Аьлла, оцу ирса дайша, цул тӀехьа кӀентий хилийла, йоӀарий хилийла, вежарий хилийла, да-нана хилийла. Цара добро елла, тхо реза ду, ахьа и цунна дита. Элан делахь, хӀара хьанех-минех теш а волуш, ас хӀара хӀокхунна дели. Со вала цо чохь Ӏийр ву со, аьлла яздичи, и тарлур ду, и мегар ду. ХӀунда шариӀато боху некъ бу иза. ТӀаккха весетаца, вес шайна, цуьнан и шариат дича, и шайна даьхни догӀуш болуш болчу наха оцу даьхнех бух бойла уьш. ДӀадала бакъо елла цара. ДӀадала цара бакъо елла бахьана долуш, вукхунна и дан йиш хилий цуьнан. Цундела оцу хӀуманга само еш, ша дийна волчу заман чохь хууш волчуьнга хатта а хаьттина. ХӀора юьртахь Ӏеламнах бу, Делан къинхетам хаза, хьукмана охӀланаш а бу, тахана цкъа районехь молланаш а бу вайн, тӀаккха муфтиятехь хаза Ӏеламнах а бу вайн, анде дешаш а хууш, шариат дан хуур долуш, мегарг а, ца мегарг а къасто хуур долуш, хаза царех дага а ваьлла, шена лууш долуш долу хӀума шена лар тӀе цо дича, и чекхдер ду цуьнан. Амма шен лар йоцуш цо дича, кхуьнан кхана Ӏуьйре валар тӀедеаний лаьтташ ду, тӀаккха кхечу Ӏеламнахана хьалха диллича, иштта бакъо яц, Дала дӀо билгалдина лаьтташ ду, кӀантана хӀоккхул ду, йоӀана хӀоккхул ду, зудчунна хӀоккхул ду, вешина хӀоккхул ду, хӀара дӀавоккху, хӀара ца воккху аьлла, дерриг билгалдина ду Дала Къуръанца. И дохош ду хӀара ахь яздинарг. И мегар дац эр ду цуьнга. Цундела и мегар долу некъ оцу Ӏеламнаха дага а ваьлла, иштта дан дезаш ду-кх. اللهم بارك على محمد. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, кху хаттарехь а, дукхахьолехь а, къематдийнахь массо а хӀуманех а жоп дала деза, массо а хӀуманан бекхам хир бу, тӀаккха мел кӀезиг долу хӀума хьесап дийр долуш долу дела а, хӀинца дукхахьолехь а, да-нана делча, да-ненах дисина долу хӀума ирс божаршна, йоӀаршна догӀуш ду-кх цигахь. ЙоӀарий нехан цӀен тӀехь балахь, нехан маре бахана уьш балахь а, тӀаккха дукхахьолехь а, вай цӀахь а иза шариат дан ца до, цуьнан хьесап ца до, тӀаккха и дан дезий цхьаболчарна хаа а ца хаьа, оцу кӀантана дуьсу. ТӀаккха хӀинца, масалан, тхан да дӀакхелхина, со борш стаг ву, со кертахь Ӏаш ву, сан нехан цӀен тӀехь йижарий бу. Сан да дӀакхелхинчул тӀаьхьа сан кертахь Ӏаш волу декъа тӀера а дакъа до марехь болу сан йижаршна. Ас царна хӀумма ца ло, ле цара соьга ло ца олу, оцу ша кеппара и гӀуллакх Ӏадича, къематдийнахь цуьнан сан жоьпаллехь хӀумма хир дуй, я хӀусамдас, масалан, ас, до нехан цӀен тӀехь болу сан йижаршка хьадуьйлу, шуна хӀоккхул дакъа дагӀар, я суна и сагӀа де, я соьгара и дӀаэца ала деза ас. Ле ца олуш хилча, тӀаккха такха дезар дуй кхунна, цуьнан хӀун дан деза и йоӀареша даьхнийн ирсех догӀуш долчунна? Тахана Делан къинхетам вайх хиларца дин довзийта а, динах лаьцна хьехамаш бан а, динах лаьцна шена ца хууш дерг хатта а, цунна жоп лаха а йиш хилла вайна. ХӀара Дала вайна совгӀатана елла зама ю хӀара, хӀокху заманах ирс эца декхар ду вайн. ХӀинца и хаттар гой хьуна, дукха хьолахь эгна ду уьш. Цхьа зимма ийман долуш волчо-м, тӀаккха оцу йижаршна цуьнан дакъа дуй хууш, ша ладегӀна волуш волчо-м, цаьрца гӀиллакх хӀуттур ду. И данне дан а доцуш, ваша воцуш, йижарий бисча, уьш цхьаццанхьа нехан кертахь барехь хилча, девашас, девешин бераша ирсаца оцу шайн вешин дакъа дола а доккхий, девешин дакъа дола а доккхий, оцу тӀера тхом баккха а бахана, оцу декъа тӀехь бан а бина, оцу декъа тӀехь кхиа а кхиъна, оцу декъа тӀера маре а бахана. Ӏийна болуш болчу и да-нана делла бисинчу йоӀаршна оцу декъа тӀе ког баккха а йиш йоцуш берш байна суна. И девнаш суна тӀе дуккха кхаьчна. Ма боккха ницкъ бу царна бинарг, ма йоккха харцо ю иза. Дела оьгӀаз гӀур некъ бу иза. Цундела хаа деза, марехь хилийла и, марехь йоцуш хилийла иза. ЙоӀана кӀантана догӀуш долчул ах дакъа догӀу. Шина йоӀана цхьана кӀантана догӀучул ден, ненан буха дисинчу даьхнах ирс догӀу. И хууш волуш волчо, цхьа жимма шегахь ийман долуш волчо, хаза шен некъ хӀоттабо цуьнах. ХӀан, йижарий, Ӏеламнаха дуьйцучуьнга ладегӀна ас. Шуна ирс дакъа догӀу боху. Ткъа нойцаре ден декъа тӀе схьабалош ца хилла вайн гӀиллакхаш. Цундела хӀокху тӀехь со висина, амма шун хьакъ тӀехь со Ӏийча, сайна муха хир хаац суна. Шайна еззарг шун дӀаэца бакъо ю шуьш шинна, со цхьанна йогӀург йогӀу, нисса ах йогӀу шуна. Бакъду, дакъа духкур дац вай. Аша аьлларг шуна, шу реза дан гӀоьртур ву со. Схьа а эца дӀаяхьа йиш йолу хӀума, схьа а эца дӀаяхьа а бакъо ю шуна. Лес тхуна хӀоккхул мах лу аша аьлча, и мах шуна дӀабелла, шу реза дан гӀоьртур вара со. Кхане хала яра, къематде хала дара, аьлла, оцаьрца хаза барт бина. Ой, Дала ваха войла хьо хӀокху тӀехь. И ала кхетам болуш, и ала ийман долуш ваша хилар тхуна доккха неӀмат ду. Ца оьшу дера хӀумма тхо-м хьуна хӀун тӀеюьхьур яра те, хьан гӀо муха дийр дара те, бохуш Ӏаш ду тхо-м олуш йижарий дукха хир бу. Дукха хир буй хаьа суна, оьзданга къам ду вайн къам. Яхь йолуш зударий бу вай. Дукхахберш иштта хир бу. Еза аьллачо безаман шен ненан хӀума, ден хӀума чуьра, кхин безаман хьуш йолу хӀума бе, хьуш меттиг ца яйна суна. Амма цаьрга ала а аьлла, делахь тхо, тхайна догӀуш долуш долу ирс дан хьо вина оха. Цара аьлча, ма маьрша ду иза. Ма маьрша ду иза. Кхане маьрша йолуш ду иза. Цундела уьш кхета а беш, иштта и къамел юьртан имамо оцу юьрта чохь дар а, муфтис шен хьехамехь махке дар а, адам оцунах кхетадар вай дешна нехан декхар ду. Цундела хӀинца хӀара вай деш долуш долу къамел вовшашка хьаха а деш, наха само а йина, тӀаккха шайна оьшуш долчу хӀуманна шайн юьртара молланашка хатта а хаьттина, иштта ма бахара, моллас и къамел ма дира, оха хӀун дан деза те, тхо хьал ма дара и дуьйцуш дерг, аьлла, хаза само а йина оцу хӀуманехь, шайна Дела реза волу некъ лехна, вовшашца уьйр-марзо ца хеда йолу некъ лехна, и болх бан беза-кх. Дела реза хуьлда, Хож-Ахьмад-Хьаьжа, передачана лерина хан чекхъяла герга яхна. Тахана хеттаршна жоьпаш даларх терра гӀерта йолуш шуна хеттаршна жоьпаш дала Дала могушалла, маьршалла а лойла хьуна. Къинхетаме хила волчу Дала динах лаьцна хӀуманаш хеттарехь а, жоп схьаэцна цуьнца нисбаларехь а, шовкъ-марзо йолуш болу нах совбахийла вайн, хӀара паргӀато Дала вайгара юха дӀа а эцна, хӀокхунах хьега а ма дойла вай. Дела реза вайна хӀара паргӀато латтош волчу вайн паччахьна а хилийла, и Дала Ӏалаш а войла. اللهم بارك على محمد. Хьоме бусалба вежарий, йижарий, цу тӀехь передачана лерина хан чекхъели, шу Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. اللهم صل على محمد. اللهم صل على محمد. اللهم بارك على محمد.